Steffi Romelier. Voilà. Bon, presque. C'est un deal wedge. Tamaouli Steffi Romelier. Voilà. Bon, presque, parce que c'est ce qui tenait ma collègue de Fafium. Quand il est de Khalil, il est de voter, il vote tout le monde, il est de voter. Il n'y a aucun mot, il est de voter. J'ai 84 ans, je ne suis pas un gamin, je sais ce que je fais. Le vote est un devoir. Ou vive l'Algérie. الجزائر تحيا الجزائر ولاد الشهداء ولاد يلزمنا رئيس والبلاد رئيس في البلاد يا اختي لقنا رئيس ولق ان شاء الله البلاد الشعب يتسقم وهاد الناس راهم حقرونا وضربونا وما بغوناش نفوتو ما مشقفوني فوتيت شوي كونتونت شوي كونتونت شوي كونتونت ضربوني بالكانات للراس وواحد شدني منا بغا يخنقني لا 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 تحيت هذا سي غراف سا سي تري غراف سا فوالا تحيا الجيري فيف ويحوش وربي يرحم الشهداء سي جو بو سي اون اون لو سي كيس كو سا في دير لا ديموكراسي اون ني با لا اون مانيفيست با ها ايز اون دووا دو مانيفيستي اون ا دووا دو فوتي كيس تو ايمان نيوز امبيش با ها نيوز امبيش با سي ايز ا كيلك شوز ا امبيشي اي نيوز ا كا دير بار لو ريزيتا بار لو بيلتا فوالا نو نيوز انسبتي Alors ça, je ne le laisse pas, je repasse devant encore. Il nous montre qu'est-ce que ça veut dire la démocratie. Que nous incite ? Non. Ça n'existe pas dans la démocratie. S'ils sont la démocratie, ils viennent nous monter ici, sur le delta. Ils ne nous ont qu'à voter comme nous. Voilà, c'est tout. Tahia Zazer, nous n'aimons pas Zazer. Tahia Zazer, toujours les Zazer. Voilà.